بسم الله الرحمن الرحيم وما تكون في شأن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تعالى الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ابن هاشم وهاشم من قريش وقريش من العرب والعرب من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام وله من العمر 63 سنة منها 40 قبل النبوة و23 نبيا ورسولا نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر وبلده مكة وهاجر إلى المدينة. Prinsip yang ketiga dari al-usulul tsalatsa, dari tiga prinsip yang menjadi inti dari kitab al-usulul tsalatsa yang ditulis oleh Syekhul Islam rahimahullahu taala ini, di mana pada prinsip yang ketiga ini yang juga merupakan keyakinan yang harus kita menjawabnya di saat kita akan ditanya oleh para malaikat di alamul barzakh tentang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebagai nabi dan rasul yang terakhir yang diutus kepada seluruh umat manusia, maka apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semata-mata petunjuk dari Allah. Oleh karena itu wajib bagi kita seorang muslim untuk mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengenal kepribadian beliau dan mengenal sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengikutinya. Al-aslu tsalits, prinsip yang ketiga. Qala al-allamah Ibnu Utsaimin rahimahullah, ay min al-usul tsalatsa, di antara tiga prinsip allati yajibu 'alal insani ma'rifatuha, yang wajib atas seorang manusia untuk mengetahuinya dan berilmu dengannya. Wa hiya ma'rifatul 'abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyyah, yaitu pengenalan seorang hamba terhadap Rabbnya, terhadap agamanya, dan terhadap nabinya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa, dan beliau adalah Muhammad,
ibnu Abdillah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim, wa Hashimun min Quraisy, wa Quraisyin min al-Arab, wal Arabu min dzurriyyati Ismail ibni Ibrahim al-Khalil, alaihi wa ala nabiyyina afdhalus salati wassalam. Beliau berkunyah Abul Qasim, dan nama beliau secara nasab dan keturunan beliau yang diketahui, beliau bernama Muhammad ibnu Abdullah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab ibni Murrah ibni Ka'ab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinanah ibni Khuzaimah ibni Madraka ibni Ilyas ibni Mudar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan. Ini nasab keturunan beliau secara bersambung, mulai dari ayah beliau sampai kepada Adnan. Dan antara Adnan sampai kepada Ibrahim alaihissalatu wassalam itu tidak diketahui ada sanad yang sahih yang menyambungkan antara Adnan sampai kepada Ismail. Hanya saja para ulama mereka bersepakat dan tidak ada perselisihan di antara mereka bahwa Adnan ini dari keturunannya Ismail bin Ibrahim alaihissalam. Hanya saja tidak diketahui, tidak ada hadis yang sahih. Nasab keturunan beliau dari Adnan sampai kepada Ismail. Seluruh sanad yang sahih seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah, bahwa nasab keturunan beliau sampai kepada Adnan, wala yasihun nasab fauqa Adnan. Tidak sahih nasab keturunan beliau penyebutannya di atas Adnan. Naam. Jadi Adnan inilah yang paling terakhir yang diketahui, dan beliau adalah dari keturunannya Ismail bin Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Dan tidak diketahui berapa orang lagi yang memperantarai antara Ismail dengan Adnan. Dan ini menunjukkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kalangan Arab, dan bahkan Allah Subhanahu wa taala menjadikan nasab dan keturunan Rasulullah adalah merupakan keturunan yang jelas, nasab yang jelas yang dikenal oleh orang-orang Arab. Sehingga Abu Sufyan ketika ditanya oleh Herakl hendak menanyakan tentang nasab keturunannya orang yang mengaku sebagai nabi, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia bertanya, kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasab keturunannya menurut kalian? Maka Abu Sufyan mengatakan, huwa fina dzu nasabin, bahwa dia di antara kami nasabnya adalah merupakan nasab yang ma'ruf dan terkenal. Dan demikianlah kata Herakl, para rasul itu diutus pada nasab-nasab yang masyhur pada kaumnya. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakhruj min sifah. Rasulullah tidak keluar disebabkan karena terjadinya hubungan perzinaan
Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir dari pernikahan yang terjadi antara kedua orang tuanya, dari nasab keturunan yang terpilih, nasab keturunan yang bersih dan terhormat. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Wathilah Ibnul Asqa, kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Inna Allah astafa min waladi Ibrahim Ismail, wastafa min bani Ismail Kinana, wastafa min bani Kinana Quraisha, wastafa min bani Quraisy Hashiman, wastafani min bani Hashim." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memilih dari anak keturunannya Ibrahim yang paling afdol adalah Ismail. Dan dari anak-anak Ismail di antara mereka yang paling afdal adalah Kinana. Dan terpilih dari keturunannya Kinana yang paling afdal adalah Quraisy. Dan terpilih dari kalangan Quraisy yang paling afdal adalah Hashim. Dan Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam yang terpilih di antara sekian keturunan-keturunan Banu Hashim. Al-Mustafa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah yang terpilih dan menjadi sosok yang terbaik fid dunya wal akhirah. Maka sebagaimana beliau berasal dari keturunan yang terhormat dan terpilih, disaring oleh Allah Subhanahu wa taala, maka demikian pula beliau di akhirat kedudukannya mendapatkan kedudukan yang termulia. Ana sayyidu walad ibni Adam wala fakhr, kata beliau. Saya adalah pemukanya seluruh manusia dan tidaklah ada kesombongan. Wa amma ma'rifatun Nabi, adapun pengenalan kita terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, fatatadammanu khamsata umur. Ini mengandung 5 perkara yang harus kita yakini dan kita ilmui. Al-awwal, yang pertama, ma'rifatuhu nasaban, mengenal nasab keturunannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa asyrafun nasi nasaban. Adapun beliau adalah yang termulia nasab keturunannya. Fa huwa Hashimun Qurasyiun Arabi. Beliau berasal dari keturunan Hashim, dari Quraisy, dari bangsa Arab. Fahuwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Ila akhir ma qalahu Syekh rahimahullah. As-sani, yang kedua, ma'rifatu sinni, mengenal berapa umurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Syekh, walahu minal umri, bahwa beliau memiliki umur 63 sana. 63 tahun. Naam. Wa makanu wiladati, dan mengenal tempat beliau dilahirkan. Wa muhajaru, atau wa muhajarihi, dan mengenal tempat berhijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qad bayyana Syekhu biqauli, telah dijelaskan oleh Syekh dengan pernyataannya, walahu minal umri 63 sanatan, bahwa Rasulullah memiliki umur 43 tahun. 63 tahun, afwan.
Wa baladuhu Makkah. Dan negerinya adalah negeri Makkah. Wa hajara ilal Madinah. Kemudian berhijrah ke Madinah. Faqad wulida bi Makkah wa baqiya fiha 53 sanatan. Sungguh beliau telah dilahirkan di Makkah. Naam. Dan tinggallah padanya. Beliau tinggal di Makkah selama beliau berumur 53 tahun. Semenjak beliau diangkat menjadi Rasul. Selama di Makkah, beliau tidaklah mendakwahkan kecuali kepada Tauhidullah subhanahu wa ta'ala. Wa ila ibadatillahi wahdah. Thumma hajara ilal Madinah. Kemudian berhijrah ke Madinah. Fabaqiya fiha 10 sinin. Maka tinggallah beliau di Madinah selama 10 tahun. Thumma tuwfiya fiha fi Rabi'inil Awal. Lalu setelah itu beliau pun wafat pada Rabi'unil Awal sanata 11 pada tahun 11 ba'dal hijrah, setelah hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah keadaan beliau berumur 63 tahun, yang mana ini merupakan umur kebanyakan dari kalangan manusia mencapai ajalnya di sekitar umur-umur tersebut. Dan beliau berdakwah selama 25 tahun. Selama 23 tahun, semata-mata beliau ketika berada di Makkah mendakwakan tauhid selama 13 tahun untuk mengajak manusia kembali beribadah kepada Allah. Dengan sabarnya beliau mendidik kaum muslimin. Dengan sabarnya beliau menghadapi adal musyrikin. Dan dengan sabarnya beliau menanti perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Dan memikul berbagai beban-beban di dalam dakwah. Lalu kemudian setelah itu berhijrah ke Madinah. Dan tinggal di sana sampai beliau meninggal selama 10 tahun. Dalam rangka untuk menerima perintah-perintah dari Allah. Berupa syariat-syariat Allah subhanahu wa ta'ala yang turun secara berangsur-angsur. Turunnya syariat satu persatu untuk disampaikan kepada umat. Sampai turunnya firman Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. As-salis, yang ketiga. Ma'rifatu hayatihin nabawiyah. Mengenal kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengenal kehidupan nabinya. Kenabian yang dimiliki oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya 23 sanatan. Yaitu masa kenabiannya Rasulullah selama 23 tahun. Faqad uhiya ilaihi. Telah diwahyukan kepada beliau. Walahu 40 sanatan. Dan beliau mendapatkan wahyu dari Allah di saat beliau berumur 40 tahun. Kama qala ahadu syu'ara'i, sebagaimana berkata salah seorang ahli syairnya. Wa atat alaihi 40 fa asyraqat syamsun nubuwati minhu fi ramadhana.
dan telah datang pada beliau umur 40 tahun, maka bersinarlah cahaya kenabian dari beliau sallallahu alaihi wasallam, tepatnya di bulan Ramadan, awal turunnya Al-Quranul Karim. Wallahu a'lam bis-shawab. Ila huna qara'na ikhwan, insyaallah nuwasil fi waqtin akhar. Tafaddalu hafizakumullah.